nok nukhung thangwi nai di. Dalan paki tei twma twma ottalika nok je building rok. Hai phano o elakani jonosadharon twma Bangali, twma Tipra, twma Muslim, twma Poschima Adibasi jotono bonchito. Kintu Bubagra tamsa tabukni sorkar, ei jonosadharon ni sorkar, ei jonogon ni sorkar, jonogon elaka o ja khaina muchungo, oroni protinidhi MLA wngnai bo abo se ma khainai. Abo hai jodi wngya khe Bubagra bono dol ni se kariwi rwnai. Bubagra amswk khe kok sajak. Aboni bagwi no chwng naisik nai di, agi khe tamo oroni lai thangnai montri. Ei je montri twma Deb, Manoj Kanti Deb. Manoj Kanti Deb no BJP ni netritwo rok omo hai saimaya, "Manoj babu, এই জনসাধারণের কথায় যদি আপনি কাজ না করেন, তাহলে আপনাকে দল থেকে বহিষ্কার করা হবে।" Borok hwnrakya, তারা এটা বলতে পারে না, কিন্তু আমাদের মহারাজা, আমাদের বুবাগরা এটা বলবে, "মেরি, তুমি যদি এই এলাকার জনস্বার্থে যদি কাজ না করে, আমি তোমাকে আমার দল থেকে বের করে দেব।" কে বলতে পারে এ কথা? শুধু আমাদের মহারাজ। Haini bagwino ei dol, ei sorkar, obo jonosadharonni sorkar. Na chwng tini chini kahamni bagwi, chwng jotoni hamari tubunani bagwino Anarasmari o vote rwui Bubagrani yakno teibo kwrak khainani gonotantrik poddotini je khomotano Bubagrano yapharwi rwnani bagwino 16 tarigo norok Anarasmari o vote rwui kwplai khlai di hwnwi kobongmani bisingtwino tini kisa kok samani aswk nung sithwng. Jotono hambai, Bubagra ayuk lokthwng, jotono ekota taklai kwplai wngthwng. Belai kheno hambai chini Sir Jiten no, hwnkhe tabuk phaidi chini bwskango.